Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, mbadwa kapena kuti nzika za dziko lino la Malawi, kwina kulikonse kumene muli, ndikupaseni moni. Lero ndi la Sabata, kapena kuti pa Chiweru, pa 17 January chaka chino cha 2026. Ine ndithwere nyenye, Mr Game Changer, kapena kuti Ofen Innocent Muthoro, zina langa la pansonkho. Lero lino ndabweretsa uthenga oti Amalawi muugwire, uthenga oti Amalawi musegule makutu ndi maso nkumakumbukira kumene mukuchokera, ndi kumapenya kumene mukuchokera, komanso kuyang'ana kumene inu Amalawi mukupita. Ndikudziwa kunena kuti pali Amalawi ena mafoni olandirira mauthenga ngati amene wamulibe, koma tithokoze kwambiri chifukwa kuli anthu ena amene akalandira mauthengawa amayasa Bluetooth yawo, kaya ndi pansika, kaya ndi pati, kuti wina aliyense azimvera. Kumeneko ndiye kuthandiza dziko, kumeneko ndiye kupanga spread news zofunikira kuti Malawi wina aliyense impedze, kapena kuti Malawi wina aliyense adzindikire kuti kulinji kapena kunalinji. Nzofunikira kuti mauthenga amene timatumidzawa, cholinga chake ndi kulidziwisa dziko, cholinga chake nkunena kuti anthu tisakhale zitsiru zosadziwa, komanso anthu tisamaombere m'manja china chilichonse. Poyambirira penipeni, ndifuna ndimuthokoze Yehova wamakamu, chifukwa Malawi pofika Januwale uno lero, bweza Malawi ambiri akufa, chifukwa ngakhale chiteze chimene Amalawi amapulumukira mbuyo kulibeko. Amalawi ambiri bwenzi akungodzimangirira kumadzipha, chifukwa zinthu zikanafika powonongekeratu. Bwenzi Amalawi ambiri atathawa mdziko lino, bwenzi anthu ambiri titaphedwa, anthu ambiri atamangidwa, amene tikuwaona wachina Joseph Mwanamveka, magulu achina Bright Msaka, magulu achina Norman Chisale, magulu achina Chipungu, magulu achina Mukhito, magulu achina George Chaponda, magulu achina Navicha, magulu achina Alfred Gangata, magulu ambiri a wanthu amene tikuwaonawa, ma activist, kaya kuli ndani azipani amene amasusana ndi boma lija lakupha lapita lija. Tikunena pano, ena fe titaphedwa, ena ali mndende, ena akungobayidwa majakisoni, ena akungotumiziridwa anyamata zikwanja, pita pakhomo nkukhapa nkumapita. Amalawi, zimenezi zikhulupirireni, andi zikanachitika ndithu. Zimachitika Amalawi akuona, zuwa likuswa mtengo, anthu nkumakhapidwa. Zimachitika zuwa likuswa mtengo, polisi military ili pomwepo, anthu nkumatemedwa. Dziko la Malawi pofika tsiku la lero, ndivomerezeni, gwirizana naneni kuti chimanga thumba la 50 kg litafika pa 180,000 kwacha. Dziko la Malawi pofika lero, shuga atafika pa 10,000 kwacha. Dziko la Malawi pofika lero, simenti itafika pa 80,000 kwacha. Dziko la Malawi pofika lero, mafuta a galimoto kulibeko, komanso atakwera kuposera mmene tiganizira. Dziko la Malawi pofika tsiku la lero, mtendere kapena democracy itatha. Dziko la Malawi pofika lero, malamulo onena kuti kukhale one party system atalowa kale m'parliament, atavomerezedwa. Koma timulemekeza Mbuye, pa si nzeru za Game Changer, si nzeru za Mmalawi wina aliyense, si nzeru za Professor Peter Mutharika kapena DPP, koma Yehova wamakamu amene anamva kulira kwa Amalawi, amene amadziwa ndi amene amaona kutali, amene amadziwa zobwera mawa, ameneyo anali kumbali ya ife nzika za dziko, kuti tisafe, kuti tisaphedwe, kuti tisamangidwe, Kuti dziko lisadzunzike mmene yadzunzikira pa zaka 5 dziko la Malawi. Ndimulemekeza Mbuye chifukwa cha chimenechi. Mati mtero kuti Amalawi, mauthenga awa muziapasa anzanu. Kaya ndinu anduna, musadzimve kuti ndinu anduna, muli ndi magrupu, muli ndi azinzanu. Chonde, mauthenga ngati awa muziatumidzira, chifukwa cholinga nchona kuti inu ngati azitsogoleriso muzikhala nkuthekera kotumiza kapena kugawa mauthenga ofunikira ngati amenewa, kuti Mmalawi azizindikira kumene akuchokera ndi pamene ali. Kamnimva kaya? So lero lino Amalawi, mati mtero kuti dziko la Malawi tayenda zaka 5 mulamuliro umene unayikidwa, unayika mphamvu kwa anyamata zikwanje, ulamuliro umene unapanga promote ya polisi ndi asitikali pa zifukwa zonena kuti no, adzigwiritsidwa ntchito kulamula komanso kuchita zinthu zokomera chipani cha Malawi Congress Party, ulamuliro umene unakweza komanso kuyika majaji ku judiciary kuti adzipanga zokomera ulamuliro wa Malawi Congress Party. Ndimafuna ndikubwezereni mbuyo pang'ono Amalawi, kunena kuti ndi Judge Kenyatta Nyirenda amene anali mtsogoleri mwa majaji ena amene anapanga dziko la Malawi kuti libwerere ku ulamuliro wa nkhanza wa Malawi Congress Party mu 2020. Ndi Jaji Kenyatta Nyirenda amene notikamfotokoza bwino, wapanga zinthu zazikulu mdziko lino, walamula zinthu zosiyanasiyana mdziko lino, akuchitabe zinthu zosiyanasiyana mdziko lino zopasa mafunso, komanso ngakhale mwana atha kumadabwa nazo pamodzi ndi azinzake. Amalawi, ndifuna ndikukumbuse kunena kuti dziko la Malawi lakhala likuzunzika, dziko la Malawi lakhala likumva ziganizo zimene ndi nkhani imene yapita ku khotiyo yosamvetsetseka. Amalawi, kumbukirani kuti ndi apolisi ena ndi asitikali ena amene amayang'anira ife maactivist tikumangidwa, tikumenyedwa, ena kukhapidwa, iwo osachitapo kanthu. Amalawi, kumbukirani kunena kuti no, akulu akulu aboma limene Mulungu watipasali amamangidwa now and again, mawa komanso mkunja. Boma limene limalamula lija likuchita zinthu posawerengera kuti dziko la Malawi ndi dziko la democracy. Ndimafuna Amalawi mukumbukire zimenezi ngati dziko. Amalawi, kumbukirani kunena kuti aNorman Chisale, mwina tikanafika lero Norman Chisale tilibe, ali mtembo. Enafe kulibeko, achina Game Changer kulibe, tili mitembo titaphedwa. Amalawi, pofika lero magulu achina Mukhitowa, magulu achina Mwanamvekawa, magulu achina Suleimanewa, magulu achina Navitsawa, magulu achina Chapondawa, magulu achina kaya kulindani, kaya kulindani, achina Gangatawa, Amalawi mundivomeredza, kuphatikizapo pamwamba pangolini wathu Professor Arthur Peter Mutharika kulibeko. Amalawi, tisakuwaonanso anthu amenewo ataphedwa, ena atamangidwa, akungobayidwa mainjection a poison kundende. Amalawi, zimenezi zikanachitika ndithu chifukwa choti Mulungu atipulumutsa. Wina atha umayankhula motumbwa kuti iyayi, sizikanatheka, koma ndi Yehova amene watipulumutsa. Pali zitsanzo zambiri Amalawi zimene inu mutavomereza kuti komabe abale, mmene zimakhalira muja, ngati anapasidwa apolisi mphamvu, asitikali mphamvu kuti azizunza anthu dziko lino, ena mwa asitikali, ife tithokoze Yehova fa kuli apolisi amene amamenya nkhondo ndi kugwirira ntchito dziko lawo, kuli apolisi amene amagwirira ntchito chipani, kuli asitikali amene inu mukuwadziwa bwino amene amagwirira ntchito Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party, ena amagwirira ntchito nzika za dziko lino. Koma ndimati mtero, dziko la Malawi, tamvesera. Kunena kuti kuli Yehova amene amasintha nyengo, kuli Yehova amene amazitenga zisilu zija ndi kukhala zitsogoleri lero, kuli Yehova amene wapanga lero magulu achina Gangata aja, magulu achina Mukhito aja, magulu achina Navicha aja, magulu achina Mwanamveka, achina Chaponda aja, magulu anyamata amene anali pa list yophedwa, achina Namalomba, achina Chipungu ndi gulu lawo aja, lero ndikukhala nduna zimene zikuyendera magalimoto ambendera petupetu mdziko lino. Lero mzimayi amene amatukwanidwa kwambiri uja, mai Dr Jane Ansah SC JA retired, kukhala vice president wa dziko lino la Malawi. A Enoch Kamzinga ndi Chihana amene amene anatumizidwa zigawenga kumanyumba kwawo kusakidwa, kufuna kukhambira kuphedwa, lero ndikukhala second vice president of the Republic of Malawi. APM himself amene amanenedwa kuti ngosayankhula, tikumusunga mnyumba, sangathe kuyenda, watha mphamvu, wadwalika, ena kumana kuti tisunga omwalira, today ndi head of state. Amalawi, kuli Yehova kunjaku, mawa lathu tiziliopa. Mati mtero mmawa uno, Amalawi anzanga, tikhala ndi mwambo kapena kuti msonkhano wathu la nkhani. Ife tifuna tiyankhe zimene wayankhula Jesse Kabwira ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party, zimene anawatuma Chakwera ndi timu yonse ya Malawi Congress Party, zimene akhala kuyankhula akunkuyu zokhudza dziko lino. Amalawi, pena zinthu zina zikamayankhulidwa, anthu ngati awa akuphawa, anthu ngati awa oyipawa, tikamawaona m'misewu akuyenda, siku lina lake tidzanyamulira malamulo mdzanja lathu, chifukwa Malawi sitivomeranso kuyambira pano pita chitsogolo kuti someone, chifukwa chofuna kuti yekha apindule kapena iyeyo zake ziziyenda, azisokoneza nzika za dziko lino. Sizidzatheka. Malawi amatha kuona kuti Malawi akudzunzika. Amalawi, remember, Malawi amadya chiteze, Malawi amadya zikhawo, Malawi amafa. President akupitiriza kumanena mawu ache onunkha auchitsiru ndi kukuphulisani zithupsa, chitsiru cha munthu. Amalawi, malo monena kuti ndine mbuli, ndili ndi mamina mmutu, ndipo malanga ndife zitsiru, sitingathe kusintha zinthu dziko lino, mafuta sitingawapeze, chimanga chizikwerabe, tilibe solution, fetereza azikwerabe, tilibe solution. Mapeto ache chimene anachita kupereka mphamvu zochuluka kwa zigawenga za zikwanje kuti onse osusana ndi uchitsiru wawo azikhapidwa, ena kuphedwa, kusankha apolisi ndi asilikali komanso judiciary kuti onse olimbana nawo azimangidwa komanso kukakhala ku ndende, ndi cholinga chonena kuti uchitsiru ndi kupusa kwawo kupitirire mdziko lino la Malawi. Ine ndi game changer Twere Nyenye, sindimaopa munthu. Ndimati mtero, Amalawi, mundisatire bwinobwino. Tikhala ndi program pa radio, ikhala pa live. Ife tifuna tifotokoze. Akunena kuti ayi, APM alephera kulamulira dziko lino, amanamiza anthu za sukulu ya ulere, amanamiza anthu za fetereza, amanamiza anthu kuti zinthu zizasika, amanamiza anthu kuti zikondo zakhala pa mtendere. Anthu ayamba kumkumbukira Chakwera. Amene akuyankhula chonchoyo ndi mneneri otumidwa ndi Malawi Congress Party, otumidwa ndi Chakwera kuti kayankhulani izi, izi, izi ku dziko. Ndimafuna mtero kuti aJesse Kabwira, inu ngakhale mutayimisana ndi ine, sitingafanane pandale ayi. Inu ngakhale mutayenda mwa mtundu wanji, mutayankhula mwa mtundu wanji, mutaoneka athamo motani, ife tikuyankhaninso pa radio live mene inu mwachitira. Amalawi azindikire kunena kuti kodi APM ndi boma la Democratic Progressive Party pa masiku 100 plus apanga chani dziko lino? Akupanga chani dziko lino? Amalawi, tiunena pano tili pa mtendere. Amalawi anzanga, mveserani, kaya kuli MCP. Kaya kuli a UDF, kaya kuli a UTM, kaya kuli azipani zanji, Malawi wina aliyense avomereje kuti chimene Malawi amafuna chapezeka, ndiye Professor Arthur Peter Mutharika. Kamimvesesa kaya? Lero lino ndikunena pano, simenti imene inali pa 40,000 mu ulamuliro wa Chakwera, imene pofika lero akanakhala kuti Chakwera uja wabera, akupitirira kulamula dziko lino, ili pa 80,000. Amalawi, ndinanena ine, ena mukuchalenja kuti zinthu mmene zililimu mwina zizangoyima osamazakweranso, koma sizizatheka kusika, palibe amene azazisise. Ine ndinakupasa ndi zitsanzo za ulamuliro umene anatenga Professor Arthur Peter Mutharika kuyambira pa 2014 mpaka na 2020, mene anazisandabuzira zinthu zake. Amalawi, lero cement imene inali pa 40,000 lero lino ili pa 26,500, ena 27,000. Pitani shopu ina iliyonse, zamaboza zongoyankhula kulibe. Pitani mashopu, fetereza amene Amalawi amati akuti sazasika, sizingatheke Malawi kulandira fetereza kamagula fetereza ochipa, amene anali pa 175,000, APM apasa anthu ovutika pa 10,000, thumba matumba awiri 20,000. Malawi akudziwa. Ana asukulu amene akuti kuti no, iyayi, manama school fees kuti izakhale yaulere, ine ndinena pano, ine ananga sanalipire sukulu, akungophunzira, sikunafunsidwe ngakhaleno sukulu fund amane sikunafunsidwe, ana akupita mwaufulu. Ndimafuna mtero kuti izi tiziyankha pa marediyo athu mdziko lino live. Malawi wina aliyense amene ali ndi rediyo, amene ali ndi TV, amene ali ndi mafoni, aliyense aonere. Amunimvesesa kaya? Malawi, ndani anganene kuti ku dziko la Malawi kulibe mtendere? Malawi, ndani amene anganene kuna kuti no, iyayi, ine ndikufunabe chipani cha Malawi Congress Party? Malawi, ndani amene anganene kuti iyayi, dziko la Malawi zinthu zikukwera? Hayi, akuyerekeza shuga. Amalawi, ndani sadziwa kuti mulamuliro wachina Jesewa, mulamuliro wachina Richardiwa, mulamuliro wachina Jezebelo, ulamuliro uja shuga anafika 6000? Lero lino shuga amba kusika mphamvu. Inu, chimanga chimene Amalawi mwezi ngati wa January tikanachigula 160,000, chaka chatha January chimanga timagula ife chigoba 10,000. Chimanga Malawi timagula pa thumba 110, 120,000. Malawi inalesa kudziwa, palibenso za ndale apayi. Lero chimanga chimene chija chili pa 50,000. Amalawi akulandira chimanga pena paliponse. Amalawi akudandaula iyayi mwakuti, and Professor Arthur Peter Mutharika wa challenger kuti pomafika August this year akufuna chimanga chigulidwe pa 20,000. And ndani amene angalesi? Chimanga chinali chodula kwambiri nthawi yokolola, ngakhale ya njala yomwe. Today chimanga chija chili pa 50,000, sichikudusanso. Zija zigawenga zinalima chimanga ndi kuchisunga, zinakatenga gogole ku NEEF, kutenga fetereza wathu wa gogola amene sanabweze, gogole zimene sanabweze, ndi kukalima. Amafuna chimanga chimenechi chimene amati poyamba mulibe mu dziko lino, lero January achigulise pa mtengo wa 200,000, achigulise mokwera. Malawi azipitirirabe kufa. Ndimati tero mmawa uno, uthenga wanga kwambiri ndi olidziwisa dziko la Malawi kuti tisamanamizidwe, tisamapusisike, tisamaombere m'manja zitsiru, tisamaombere m'manja zidole. And ndiyankhule pano, Amalawi, pali nkhani ina imene tifotokoze kwambiri pa msonkhano watola nkhani yokhuzana ndi judiciary yathu. Ife Amalawi tikudziwa bwino kuti ndi judiciary pamodzi ndi majaji amene mukuwadziwa, zitsiruzi zimene zinatitenga ife ku Kenani kutilowesa kwa Igupto 2020, zimene zinathandizira zitalandira mabiliyoni kunena kuti no, alande boma mwaupano. Ndimafuna ndikuuza ndi majaji ena, ndi Mulungu amene akupangani kuti muyambe kukumbukiridwa, muyambe kuonedwa. Amalawi akumbukire uve matuvi amene munapanga mu 2020, koma Mulungu dzanja lache silikusiya naye. Malawi, dzanja lache silikusiya naye. Zambiri Amalawi tizisanthakula pa press briefing Imene ikhale live posachedwa pa zimene wapanga Professor Arthur Peter Mutharika, zimene Congress Party imalephera, tizisanthakula mu press briefing imene ikubwera. Ndikuyankhula izi chifukwa chake tikufuna each and every Malawian azitha kutola uthenga, azitha kudziwa, komanso achose umbuli onamizidwa ndi zipani zina zokupha, zononga dziko lino. Amalawi, ndikufunseni, ndani amene pano sakukondwa? Ndani amene pano sali pa mtendere? Ndani amene pano akamamva kuti ino cement ndi 27,000, sopano ikusikabe, sakukondwa? Ndani amene sakukondwa kuti pena paliponse mafuta galimoto ndi ngambwi ngambwi? Ndani sakukondwa? Ndani sakukondwa lero kuti chimanga chikunka chisikasika, anthu tikudya ka 7 pasiku, anthu mimba zili piriwiri? Lero lino anthu tayamba kumazimbidwa tisanakolole. Januwale, Amalawi, Januwale zaka 5 zapitachi, Januwale anali okukuta mano ndi kulira. Lero Januwale, Amalawi, ndani amene sanganene kuti lero ndikwanisa kugula chimanga 10 kg ndikudya? Amalawi anzanga, mulamuliro wa Chakwera, Amalawi, date ngati la lero timagula ufa weniweni ugayiwa pa kg 3500. Munthu akundivomereza, ndimagula nawo ineyo. Lero lino chimanga 50 kg 50,000, 55,000. Palibe munthu amene angayitanire chimanga chache pa 60,000 ndikugulidwa, kulibe dziko lino la Malawi. Leadership ndi chimene Mulungu wayika mwa iwe. Ndimalize ndi mawu aonena kuti, Amalawi, mutisatire bwino. Amalawi, mutilondole bwino. Ndisimikizanso kobwereza pa marediyo athu a dziko lino nandi wina aliyense, kandi wa bungwe, kandi political activist, amene aziyankhula kunamiza dziko, kayabwera pa air, pa rediyo, ndikulinamiza dziko, Game Changer tibweranso pa rediyopo ndikuliyankha dziko chenicheni, kulidziwitsa mmene abwerera MCP dzana kulinamiza dziko. Tibwera kandi mawa, kandi mkuja, tikuwuzana Malawi kuti tcherani marediyo anu, tifuna tisanthakule. Komanso choposaposa, Amalawi, tifuna tikuwuzeni za 100 days plus imene Professor Arthur Peter Mutharika, State President of the Republic of Malawi, walamula dziko lino ndi mmene wasinthira zinthu mdziko lino. Ine ndi Mr Game Changer. Malawi, mukhale ndi tsiku labwino Loweruka, kapena kuti la Sabata lokoma. Ndipo Amalawi, gawani uthenga umenewu kuti wina aliyense umpetse. Sitivomera kuwonongeredwa dziko lathu, sitivomera kubwezeresedwa ku one party system, sitivomera kuti malamulo a dziko lino azizondosedwa. Ani mu press briefing imeneyi, ife ngati nzika za dziko tiliuzanso, tiauzanso amabwalo athu a milandu kuti onse amene akuganiziridwa kuti anapha zidzawo, amene akuganizidwa milandu yakupha, Kenyatta Nyirenda, atulusaso, apase mabelo. Kandi osauka, mmene wampasira belo Chimwendo, atulusenso. Kandi osauka, kandi otali, amene akuganiziridwa kunena kuti iwowo akhala mndende kandi chaka, kandi zaka zingati, akuganizidwa ali pa remand kuti adikire mlandu wawo opha munthu, okayikiridwa kuti anapha munthu, asakutuluka, tilamula kuti Kenyatta Nyirenda alamulenso kuti anthu amene atuluke. We don't want selective justice here in Malawi. We don't want foolish people, foolish judiciary. Ife ndifuna chilungamo chizenda ngati basi. So pa press briefing tiyankhulanso kuti no, ngati Chimwendo ngoyenera kupasidwa belo mene wapasiridwa mu, ife ngati nzika za dziko tikulamulanso zigawenga zina zimene zikukayikidwa kuti zinapha zidzawodzo, milandu yawo sinayankhulidwe, sinamveke, zigawenga ngati zimenezo azitulusenso, zizipita kwawo. Ine ndi Mr Game Changer. Komanso tifunsa kuti judiciary yathu itipangire interpret malamulo athu bwinobwino, kunena kuti kodi zimatenga majaji okhaokha ndikususana ziganizo? Zimatenga jaji wa High Court ndikususa chiganizo cha Supreme Court of Appeal? My name is Alfred Innocent Mutoro, Mr Game Changer. Have a blessed day and I love you. Bye bye.